Cette voiture, c'est autre chose qu'une voiture. Tu prends les clés, tu montes dedans, tu mets le contact et puis ça devient une terminaison nerveuse. Cette voiture, c'est autre chose qu'une voiture. Sa limite, elle est beaucoup plus éloignée que la mienne. Et je l'entends me dire, ah, t'as que ça dans le ventre, quoi. Tu vois.